alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár uggwá bondú, añár bondúre ki hoibolla sar, onora ki gorí fúnon, ei fúnon best. Hello, assalamu alaikum báiyain, onoráre añí etuduk zanaitó sair, añára ICC court or babote ektu zanaitó sair. Añára ziyán bisar niki Rohingyar babote ekkán bisar óiye, yián ICC court or mazé uiththé de añára bái brother beggúne gura tulota, sóñço bura tulota beggúne zani farir. Kiyólla hoilé bisar yián ki óiyere, ki óiyere no neeledde, no neeledde. Yián añára e foijjonto kiyór mazé así, hóufor mazé así, Rohingya. Beggún fottí ekzon gura, bái, boin, bacca, añára zedún bura buri así, beggún añára ICC court ottú bisar hoóñtte neelibó de yiánolla buli añára acá loiyóre, e foijjonto refugee camp or mazé añára hóuf loiyóre así. Te añára ki buli hoilé ICC court ottú hondilla bisar gán baire aibó de. Añárar bisar gán baire aibó de, añára 100% ottú 88% añára eddúr zani farir de, añára Rohingyar babote bisar yián ekkán bála result loiyóre neeli aibó de yián añí acá gorí 100%. Kiyólla buli hoilé añárar bisar yián genocide óiye de yián giya ICC court or mazé yián direction declare goríyore óiye de yián fottí ekzone zani faijjé. Kiyólla hoilé ICC court or mazé zodi genocide faiyé de endilla koumor ekkán bisar uiththé hoilé yián confirm 100% añárattú good luck result baire aibó de yián añára acá gorí. Bái, tará yiánor mazé ki zanaitó sar, comment or mazé ICC court ottú result hondilla baire aibó de yián comment or mazé zanailé faida óibo bái. Toi onora to añár Forwaz báiye ki hoiye, añár sóñço bondúye ki hoiye, onora fottí ekzone buzí faijjón. Toi duniyar mazé házaro decor mazé refugee asé. Hono refugeer bisar aij foijjonto ICJ foijjonto, Gambia foijjonto no zai. Te añárar bisar yián ICJ Gambia borabor giyé de kiyólla hoilé, hono decor mazé refugee boinné de ére añárar moton zulum háiye de, añárar zeéngorí Mog ókkole Mog Bormai genocide goijjé, endilla hono decor mazé no goré. Tuñí zodi añí no dekír fua lage de social mediar mazé, social mediar platform or mazé video ín uçé de, tuáñrattún añáttún zodi fottí uggwá Rohingyar fóne to WhatsApp group ókkol asé, fottí uggwá WhatsApp group or mazé tuáñra to añár bái boindor mara lac Arkanor mazé keén keén gorí zulum goijjé de, WhatsApp group or mazé dure, kintu social mediar mazé durai no fare, social mediar mazé video ín mara lac zodi uçé de óile moton Facebook e, YouTube e, kintu mane fottí ekkán jinis mane violation mari fela, violation mane er hono ekkán jinis tuli no fare. Tuñí to añáráre zulum beci goijjé de, híyanolla buli aijja ICJ Gambiar mazé añárar bisarore accept gorí loiyé de. Accept goijjé de hásá, kintu tuáñra to añáre zibon mazé tará hók loi no dibo. Tuáñra to añáre hono mazé hók loi no dibo. Hók zodi luwa fore de óile, tuáñra to añáttu ki luwa foribo? Hátor mazé gang dóriyene, hátiyar dóriyene, nizor azadire luwa foribo. Tuáñra to añáre ICJ de Gambia ekkán ki loi dit faribo, hó fara na? Ekkán gorí modot gorí dit faribo. Zen niki ehón Bormare, Bormar mazé zibá bagi asé, hítara terrorist buli hoine ki gorer? Elan gorer. Yián no gorí, añára hókolla buli hoi hátiyar dóijje de, yián tará ki gorí faribo? Declare gorí faribo. Tuáñra to añára ar kessú gupone hísabe gorí tará modot goríbo. Zibonor mazé tui Arkanor Rohingya, ín gol goi hoi mar hono mazé tuáñra ki no goríbo? No hoibo ki íte bagi, íte hono mazé tuáñra ki no loibo? Hók no dibo, maniye no loibo. Mani luwa fore de óile, magi lo de jinis ín añára musolmanor dormo nai. Musolmanottú asé de mariye no lon. Ín óilde Rohingyar fuain. Mari lon óilde Rohingya. Mari lon mani musolmane lo de, magi lo de hín nai. Toi onoráre buzái faijjí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.